nyob rau ntawm ib qho chaw tos tsheb npav. Ces thaum lub npav los nres nkaus, sawv daws thiaj li sib tw nce zom zaws mus zaum. Ces txawm muaj ib tug niam tais laus hnub nyoog kwv yees li 50 xyoo yog tus nce los tom qab. Thaum nws nce los txog ces sawv daws twb muab cov rooj zaum tag lawm. Ces txawm muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Teem thiaj li hais rau tus niam tais laus ntawd hais tias, Niam tais, koj los zaum kuv qhov chaw es kuv mam li sawv os. Ces Teem thiaj li sawv cia rau tus niam tais ntawd zaum ntawm Teem lub rooj. Ces tus niam tais ntawd txawm nug Teem hais tias, Me tub, koj muaj hnub nyoog pes tsawg xyoo lawm os? Niam tais, kuv twb muaj 27 xyoo lawm os. Twb muaj 27 xyoo lawm, ua cas tseem tsis tau khwv tau nyiaj yuav tau tsheb tsav thiab es tseem tuaj nrog peb cov laus sib txiv caij tsheb npav li no? Kuv tus ntxhais muaj 27 xyoo ib yam li koj thiab, nws twb kawm ntawv tag nrhiav tau hauj lwm ua thiab khwv tau nyiaj yuav tau tsheb tsav lawm ho. Ob, zoo li ko ces ntshe yuav nkim tej laus niam thiab txiv lub zog tu xwb lauj. Twb 27 xyoo li ko lawm es ua cas tsis rau siab ntso mus khwv kom muaj nyiaj es lub nyuag tsheb xwb los twb yuav tsis tau tsav thiab. Ua rau cov tib neeg hauv lub tsheb npav hauv mas tig zom zaws tuaj saib Teem, ua rau Teem tsis pom qab ua li cas tag nrho. Thaum lub tsheb npav mus txog chaw, sawv daws tab tom nqis zom zaws, ces Teem thiaj li hais rau tus niam tais ntawd hais tias, Niam tais, ntawm no yog kuv niam thiab kuv txiv, ho lub tsheb no yog kuv lub uas kuv twb yuav tau ob xyoos dhau los lawm. Ces tus niam tais laus ntawd txawm hais ua lub suab nthe nrov tsawv hais tias, Twb muaj tsheb ua cas ho tsis tsav es tseem tuaj nrog peb tej laus sib txiv caij tsheb npav li no thiab? Ces Teem thiaj li teb rau tus niam tais laus ntawd hais tias, Niam tais, kuv xav hais tias yus niam yus txiv twb tu yus loj hlob thiab txhawb yus mus kawm ntaub kawm ntawv kom yus txawj. Yog li ntawd thaum yus kawm tag yus yuav tsum rau siab ntso ua hauj lwm khwv kom muaj nyiaj es yuav kom tau tsheb rau yus niam thiab yus txiv tsav, es txhob cia yus niam yus txiv mus nrog lawv sib txiv caij tsheb npav tsam tsis tau chaw zaum. Thaum Teem hais li no tag ces ua rau tus niam tais ntawd zaum ntua thiab ua kua muag poob dawb vog. Nws thiaj li hais rau Teem niam thiab Teem txiv hais tias, Kuv nrog neb zoo siab uas neb muaj ib tug tub txawj xav thiab hlub neb heev. Kuv tus ntxhais twb yuav nws lub tsheb tau ob xyoos no lawm los kuv twb tsis tau nrog nws caij ib zaug hlo li. Ib tsoom phooj ywg, yog yus tsis tau paub lawv zoo, tsis txhob lam mus txiav txim leej twg los ntawm qhov uas yus nyuam qhuav ntsib lawv ib nyuag pliag, tsam qhov yus pom ho tsis yog li qhov yus xav. Thiab kuv ntseeg hais tias muaj coob coob leej me nyuam uas nej twb muaj tsheb zoo tsav, tiam sis nej niam nej txiv twb tsis tau nrog nej caij ib zaug hlo li. Es yog koj los hnov kuv zaj lus no lawm ces kav tsij cia li tsav koj lub tsheb mus rau pem zos es mus thauj koj niam thiab koj txiv zaum puav thiab, tsam lwm hnub koj thiaj tsis xav txog li. Thiab thaum koj mloog tag lawm es nco ntsoov share mus rau cov tib neeg uas koj hlub tau nrog koj mloog ua ke. Ntawm no kuv yog Nkus es peb mam li sib ntsib rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.